Чӳк уйӑхӗнче Чӑваш Ен пӗрремӗш хут туризм аталанӑвне сӳтсе явассипе йӗркеленӗ форум йышӑнать. Унта ҫавра сӗтелсем иртӗҫ, этнографи тата ача-пӑча туризмӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухӗҫ. Тараватлӑх йӑли-йӗркине сӳтсе явма палӑртнӑ форума хутшӑнакансем. Туризм операторӗсен ыйтӑмӗ тӑрӑх Раҫҫейре пурӑнакансем регионсем тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухма кӑмӑллаҫҫӗ. Тӗрлӗ паллӑ вырӑна автомобильпе ытларах чухне ҫитме пултараҫҫӗ. Экотуризм сывлӑха ҫирӗплетмелли курортсене ҫитсе курма та хирӗҫ мар вӗсем. Хӑна ҫурчӗсенче ҫӗр каҫса пӗрер кунлӑха кӳршӗ хуласене ҫитес кӑмӑллисем те ҫителӗклӗ. Туризм тытӑмне ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлес ыйтӑва татса парасси пирки те калаҫрӗҫ канашлура. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, туризм енӗпе регион бренчӗсем пулмалла. Унта культура, йӑла-йӗркесем, промышленность, ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗ тата ытти енсем кӗреҫҫӗ. Форума ҫӗршыври туроператорсем хутшӑнма палӑртнӑ. Вӑл 2 кун пырать. Чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш тӗррин кунӗнче старт илет.